Al è tocât ancje a Zugne di Sdan, sâstu ce che al è? Tu sês inte cence, dentri devis stâ, e no come di fûr, sâstu? Ehi là, mi soi visade vuê, eh? Mi scusi, scusi, eh? Sì. Al tabac. Sì, soi deventât mat. No, nol è mat. Al à esagerât, come ducj chei che a àn bestiis. Se jo no ai capît mâl, ancje vuê tu âs il cjamp des cjacarades. Ancje come ducj i altris. Però jo no capìs. Sâstu ce che al sucêt? No capìs. Sempre la gioia e le malattie di testa. Cuasi finìs ancje lis calmants. Ma si pues savê ce che al dîs ancjemò chest cjan maledet? Jê e à fat murî so fradi. Jo? Jo? E nol è vêr che e à robât i bêçs dal bar che e veve puartât in bagne? Eh no, i 2000 euros ju à zuiâts il cjavai. E dopo a gust! O sês deventâts doi mascj. Cul binocul al cjale une femine che si discrote di chê bande. To pari, sentî cun Argentina. Ma no, cun Argentina! Vergogniti! Indubbiamente è una situazione molto delicata. Il famoso cane che parla. Cosa ci sarebbe di strano che un cane possa parlare? Non è strano, è assurdo. Chiamare una persona esperta, una persona che capisce più di noi di questi fenomeni. Ma sai che sono un psicologo poi per te? Dai, quello è sicuramente un chiodato da legare. Ah, sì, sa, non sono io niente, e sono un psicologo. Siamo qui. E scusi, cosa fai? Non dici nulla? Ma lo sai anche lui! È il cjan, è il cjan che è brutto e peggio. Un miracolo, un miracolo. E i operai si àn dit che di sedi le falde petrolifere proprio sotto al bar. Un giacimento grandissimo. E si pensa, si pensa che il petrolio, si pensa, si pensa che il petrolio. No, sì, come scusi di miracolo? Al è di cambiâ toc, eh? E plui o mancul a saran sui 200, 250 euro, sì. Ma po dopo conven, no sta preocupâsi. Sì, sì. Fasìn a neri, dai, dai. Adesso no che la tubature si toli par simpatie. Oscar Soniscelli, investigatore. Sì, dell'agenzia La Veloce. Cosa chiama di pubblico? Che chi e je mê madone, sô madone. Saveve che le femine, eh? Ma bisugne provâ, però. Che chi e je argentine. Je foreste. Foreste, adesso no. Je assassine! Metìn un tesserin. Un pas, eco, sì, par jentrâ e jessi. Chiaramente dut normâl nol passe, eh. Parcè che nol cjape il tabac, eco cos'è. Cemût tabac?